A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv ziouc sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Orn mienh muoz-doic, mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, bun qangx mbuo lomh nzoih nyei aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Nor ih hnoi buangh liuz mbuo zungv hiuv gorngv da'nyeic nzunc mbuo aengx haih duqv buangh fai yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc. Mbuo buangh doic yiem naaiv, naaiv mbuo nyei mouv deix se mbuo daaih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac weic oix hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv mingh orqc. Weic zuqc wuov mbuo sienx Ziouv naaic mv zeiz gorngv, o, maaih mienh dorh yie daux gaux liuz, zipv Ziouv Yesu liuz gaux aqv, fai jiex wuom nyei leiz ziangx liuz gaux aqv, fai guangc liuz mienv, mv zuqc sipv mienv, zorqv mienh baaih buov guangc liuz gaux aqv, se maiv zeiz hnangv naaiv orqc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en se dongh wuov oix bun mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv duqv njoux naaiv. Ziouv ninh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh nyei buonc ninh zoux ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo nyei buonc mbuo yaac oix zuqc caux jienv Ziouv zoux jienv mingh. Zeiz nyei orqc, mbuo sienx kaux Ziouv hnangv mbuo duqv njoux, mv baac aengx maaih gauh camv naaic, Ziouv oix bun zingh nyeic mbuo. Dongh wuov norm hnoi mbuo faaux taux tin-dorngh wuov, Ziouv gorngv, o, meih se benx wuov ziepc zuoqv haic nyei bou. Ziouv maaih zingh nyeic bun mbuo. Maaih deix mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo haih duqv njoux, mv baac Ging-Sou gorngv oix mbuo duqv njoux hnangv daaih njang sin nyei mingh. Liuz norm hnoi naaic mbuo haiz hnangv nor, dongh wuov mbuo mingh buangh mbuo nyei Zaangc Diex, mingh buangh Ziouv Yesu wuov, Ziouv Yesu haiz korv-fiqv haic, oix bun zingh nyeic mbuo yaac maiv duqv, gengh korv-lienh haic mbuo. Mbuo ganh yaac haiz, o Ziouv aac, yie gengh nyei guangc nyei ziangh hoc haic. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv orqc, ninh gorngv ninh yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh mv zeiz gorngv hnangv haaix nor ninh borngz nziaaux hnangv, mv baac ninh zoux nyei se ninh yiem nyei weic Ziouv. Ninh oix zuqc gunv jienv ninh ganh hnangv haaix nor yiem weic Ziouv, weic zuqc ninh oix tiux jienv mingh wuov ndaangc, tiux jienv mingh zorqv zingh nyeic dongh Ziouv liuc leiz bun mbuo wuov. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo gunv hoqc hiuv Ziouv nyei jauv naaic, mbuo gunv maiv njien-youh, maiv gunv zeiz nyei lorqc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih kouv naanc, maaih deix mienh muoz-doic buangh zuqc gengh nyei kouv haic, zuqc douz buov biauv, maiv haaix nyungc aqv, hietc seix zoux daaih jaa-dingh jaa-dorngx mingh nzengc. Maaih deix yaac zuqc hmuangv doic ndortv ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo sienx liuz Ziouv naaic mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo buangh naaiv deix jauv mv baac mbuo hiuv gorngv, o, naaiv yiem dangh baav hnangv, mbuo oix duqv mingh caux Ziouv yiem wuov se gengh nyei njien-youh haic nyei. Ih zanc naaiv mbuo lengc jeiv nyei yiem naaiv Maako Sou mbuo gorngv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dongh wuov maiv ba'ziex norm ziangh hoc ninh zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax aqv. Mv baac mbuo gorngv daaih camv norm leiz-baaix nyei nor, ziex nyungc cuotv daaih nor, mbuo buatc nor Ziouv Yesu ninh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc oix taux aqv. Ninh mv duqv hnamv taux ninh ganh, mv baac ninh gaanv nyei tengx mienh muoz-doic, bun mienh muoz-doic hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv njaaux mienh muoz-doic. Liuz ninh yaac longc ziangh hoc caux naaiv deix dongh wuov njaaux leiz nyei mienh, Faa^li^si nyei mienh, dongh doix-dekc ninh naaiv deix njaaux Ziouv nyei jauv horpc zuqc hiuv duqv Ziouv mv hiuv, mv baac Ziouv corc longc ziangh hoc caux ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo. Nor jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux Maako Sou 11 zaang wuov, gorngv taux wuov naaiv deix orqc mienh aeqv, dongh wuov dorh I^saa^laa^en Mienh njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu gorngv, Meih maaic haaix nyungc leiz hnangv naaiv nor zoux haaix dauh bun meih? Se Ziouv Yesu mingh zunc dongh maaiz maaih zoux saeng-eix mienh yiem wuov buoqc zaangc Ziouv nyei biauv wuov. Ziouv gorngv naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei biauv se benx wuov daux gaux nyei biauv. Nor ninh mbuo daaih naaic, Ziouv Yesu yaac naaic ninh mbuo gorngv, Yo^han jiex wuom nyei leiz naaic ninh yiem haaix dauh daaih? Yiem mienh daaih fai yiem Ziouv daaih? Ninh mbuo maiv daaih dau ninh mbuo hiuv nyei. Ziouv gorngv, Hnangv naaic yie yaac maiv dau meih mbuo. Nor ih hnoi mbuo mangc gaax naaiv Maako Sou 12 zaang da'yietv mingh taux 12. Ziouv Yesu ziouc hnangv nor longc waac-beiv gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv a'ngunc huingx nyei waac-beiv. Yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zuangx a'ngunc biouv camv. Mv baac ih zanc nor zinh ndaangc mbuo zuangx maeqc, liuz nqa'haav mbuo zuangx mbiauh, ih zanc mbuo yaac zuangx ga'fei. Maaih deix yaac zuangx wuov ndiangx dongh wuov longc youh wuov. Ziex nyungc nyei se gorngv ih jaax hnoi Ziouv Yesu gorngv waac-beiv nor, hnamv daaih ninh gorngv nyei waac-beiv se mbiauh ndeic fai ndoih-ndeic fai maeqc ndeic orqc. Yiem naaiv Maako Sou 12 zaang da'yietv mingh taux 12 mangc gaax Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv mbuo duqv haiz camv nzunc nyei. Mv baac ih hnoi tov mbuo aengx muangx longx-longx nyei nor mbuo yaac aengx duqv hoqc camv nyungc yiem naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Yiem Maako Sou 12 zaang da'yietv naaiv gorngv, Yesu ziouc longc waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih laanh mienh zuangx nzong a'ngunc biouv, zoux laatc laatc jienv. Yiem huingx gu'nyuoz ninh wetv norm kuotv zoux zorng nyueih a'ngunc biouv nyei wuom, aengx zoux norm laatc zuov huingx, zoux ziangx lingh gouv bun mienh. Ninh ganh aeqv, cuotv deic-bung mi'aqv. Taux biouv zuoqc nyei ziangh hoc, ninh paaiv dauh bou mingh lorz gouv huingx nyei mienh, mingh lorz zorqv ninh nyei buonc biouv. Gouv huingx nyei mienh zorqv wuov dauh bou mborqv, ziouc zunc ninh kungx-buoz baeqc zaux nyei nzuonx. Huingx-ziouv aengx paaiv dauh bou mingh. Gouv huingx nyei mienh aengx mborqv wuov dauh bou nyei m'nqorngv dangx, aengx zoux doqc bun ninh nyaiv. Huingx-ziouv aengx paaiv dauh bou mingh. Wuov dauh yietc zuqc ninh mbuo daix, aengx maaih bou camv nyei zuqc gouv huingx nyei mienh zoux doqc. Maaih deix ninh mbuo mborqv, maaih deix ninh mbuo daix. Zoux gau kungx zengc nduqc dauh hnangv, dongh huingx-ziouv nyei dorn-hnamv. Nqa'haav wuov nzunc, huingx-ziouv ziouc paaiv ninh ganh nyei dorn mingh yaac gorngv, Ninh mbuo zungv oix taaih yie nyei dorn aqv. Mv baac gouv huingx nyei mienh laanh mbuox laanh, Nzipc naaiv norm huingx se dongh naaiv dauh aqv. Daaih maah! Mbuo zorqv ninh daix daic, ninh nyei jaa-dingh ziouc benx mbuo nyei aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh daix daic, tor guangc ga'nyiec ziqc huingx mi'aqv. Yesu naaic, Wuov nyungc huingx-ziouv oix hnangv haaix nor zoux? Ninh zungv oix mingh daix guangc ninh mbuo, aengx bun ganh deix mienh gouv wuov norm huingx. Orqc, mbuo lomh nzoih daux gaux liuz mbuo daaih mangc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zanc Diex, gengh nyei laengz zingh yie mbuo Ziouv bun qangx yie mbuo duqv mangc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Ziouv bun Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo benx yie mbuo nyei kuv fin-saeng, dongh haih porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv duqv. Yie mbuo ganh nyei qaqv, yie mbuo ganh nyei cong-mengh maiv haih bieqc hnyouv. Nor yie mbuo tov ih hnoi bangc Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo nyei m'normh haih duqv koi nqoi, yie mbuo nyei hnyouv, lingh wuonh nyei hnyouv duqv koi nqoi, zipv Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv Yesu, weic zuqc yie mbuo gunv hiuv Ziouv nor, yie mbuo yaac gunv haih hnamv Ziouv. Yie mbuo gunv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo yaac gunv haih hnamv ganh dauh. Nor tov Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo ih hnoi, dongh wuov Ziouv oix njaaux yie mbuo wuov oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han, naaiv deix biei buonv Ging-Sou ninh mbuo heuc kuv fienx nor, lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv Yesu, yaac gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei gong. Naaiv nor, Maako nor, ninh mv nangc gorngv taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv. Mbuo mangc wuov Matv^taai nor, Matv^taai ninh gorngv camv nyei, Lugaa yaac gorngv camv nyei, mv baac Maako gorngv nangc camv. Liuz, Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic weic zuqc ninh oix bun mienh bieqc hnyouv. Nor gorngv zaqc nyei ninh mbuo mv zipv. Nor se gorngv gorngv waac-beiv nor ninh mbuo hnamv orqc, hnangv mbuo maaih ziex nzunc naaic mbuo gorngv waac naaic zaqc nyei naaic mienh ninh mbuo zipv mv duqv. Se gorngv mbuo gorngv ngau nyei fai gorngv deix waac-beiv nor ninh mbuo dorh daaih hnamv, O, yie mv baac hnangv naaic nyei niaa. Nor ninh mbuo zaqc hnangv nor zipv duqv, ninh mbuo zaqc haih goiv hnyouv. Ziouv yaac gorngv waac-beiv nor Ziouv gorngv nyei naaic ninh maaih nduqc nyungc nyei mouz deic hnangv. Mv baac naaiv naaiv mbuo buatc naaiv norm waac-beiv nor gorngv mingh ziex bung nyei, gorngv ziex nyungc maaih ziex guanh nyei yiem naaiv. Mbuo mangc Ging-Sou orqc, gorngv se da'yietv se mbuo mangc nor mbuo buatc gorngv se maaih wuov huingx Ziouv, da'nyeic yaac maaih ninh bou, da'faam yaac maaih wuov gouv huingx nyei mienh. Nor aqv, a'ngunc huingx naaiv se beiv taux haaix dauh? Lengc jeiv nyei Ziouv Yesu ninh gorngv nyei waac-beiv naaiv oix gorngv bun wuov njaaux leiz nyei mienh. Da'yietv gorngv se Ziouv Yesu longc waac-beiv mbuox ninh mbuo, weic zuqc wuov hnangv nor, jangx mbuo gorngv orqc, naaiv deix njaaux leiz nyei mienh naaic ninh mbuo hnyouv ngaengc haic orqc, ninh mbuo cienh jienv oix zorqv Ziouv Yesu, weic zuqc ih zanc naaic Ziouv Yesu ninh njaaux nyei jauv ga'naaiv 3 hnyangx aqv. Hnangv nor mienh zieqv duqv nyei gorngv se Ziouv Yesu njaaux nyei se gengh nyei, ganh nyungc haic gengh nyei, bun ninh mbuo nyei maengc tiuv. Liuz maaih ziex dauh nyei gan Ziouv Yesu, yaac maaih Ziouv Yesu nyei sai-gorx ziex dauh nyei. Nor aqv, naaiv deix njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo gengh nyei nzorng haic Ziouv Yesu. Liuz Ziouv Yesu gorngv gorngv se maaih laanh mienh zuangx zong a'ngunc biouv. Naaiv laanh mienh se benx wuov huingx ziouv, se benx ziouv orqc. Mangc gaax dauh huingx ziouv ninh zoux haaix nyungc. Da'yietv, ninh zoux laatc, laatc jienv nyei a'leiz se ninh zoux laatc daaih laatc jienv se goux jienv wuov I^saa^laa^en Mienh, goux jienv ninh nyei baeqc fingx. Ih jaax hnoi mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh se mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx orqc. Naaiv ziouv aqv, zoux laatc naaiv goux jienv weic zuqc hnangv nor, maaih hieh saeng-kuv aav dangh daaih nyanc biouv fai maaih janx-zaqc daaih gaeqv biouv, se gorngv taux ziangh hoc ninh mbuo cuotv biouv aqv, wuov orqc nyei a'leiz mbuo hnangv nor. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh mbuo yaac ziangh biouv, ziangh haaix nyungc biouv? Singx Lingh nyei biouv. Dongh Ging-Sou gorngv wuov orqc, gorngv nyei nyungc zeiv maaih nduoh nyungc, maaih hnamv, maaih korv-lienh, maaih baengh orn, maaih gunv duqv ganh nor, mbuo nyei maengc tiuv jienv mingh ziangh biouv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh mbuo taux ziangh hoc nor ninh mbuo ziangh biouv. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh zoux laatc daaih goux jienv ninh mbuo, goux jienv maiv bun wuov zuqc janx-zaqc daaih hoic ninh mbuo. Liuz aengx Ging-Sou gorngv, yiem huingx gu'nyuoz ninh wetv norm kuotv. Naaiv ninh aengx zoux daaih orqc, se gorngv a'ngunc biouv hnangv naaiv ninh zuoqc daaih nor, ninh mbuo dorh daaih nyueih. Zinh ndaangc mbuo nyueih mbiauh orqc, mbuo nyueih mbiauh mbuo longc wuov cuqv orqc. Naaiv naaiv nyueih a'ngunc biouv longc a'ngunc wuom. Mbuo nyueih mbiauh mbuo zorqv ga'naaiv daaih dimc jienv liuz nyueih mbiauh laaix maaih wuov patv bun wuov mbiauh maiv jauh wuov mingh wuov orqc nor aqv. Naaiv dauh mienh naaiv se Ziouv Tin-Hungh naaiv ninh zoux nyei, ninh zoux nzoih nzengc dongh wuov qiemx nyei jauv jaa-sic, dongh qiemx longc nyei wuov, ninh zoux nzoih nzengc. Maiv daan naaiv hnangv, ninh aengx zoux norm lauh zuov huingx. Se maaih mienh goux mangc jienv, mv bun laatc mbaang, laatc mbaang oix zuqc zorc maaih saeng-kuv bieqc daaih nor, yaac haih zunc saeng-kuv duqv, janx-zaqc daaih yaac zunc duqv. Mangc gaax naaiv orqc, Ziouv naaiv ninh gengh nyei hnamv haic ninh nyei baeqc fingx aqv. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en daaih bun naaiv baamh gen lungh ndiev mangc gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor goux ninh nyei baeqc fingx. Ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac gengh kuh yiem kuh nyanc haic ninh mbuo nyei guoqv, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh gengh nyei jomc haic, gengh nyei korv-lienh haic ninh mbuo. Nor mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, Ziouv Tin-Hungh ninh oix goux jienv mbuo, maiv daan gorngv goux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv hnangv, mv baac goux mbuo nyei sin zaangc, dongh wuov mbuo qiemx nyei wuov, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo. Mangc gaax orqc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh se mv zeiz gorngv ninh daaih zorqv zorqv, mv baac ninh ceix bun mbuo. Weic zuqc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Hnangv haaix nor mbuo hiuv duqv gorngv se naaiv a'ngunc huingx naaiv se beiv taux I^saa^laa^en baeqc fingx nor, mbuo mingh mangc wuov I^saa^yaa Sou da'5 zaang nor, ninh mbuo maaih nzung, a'ngunc huingx nyei nzung nor, mbuo mingh doqc maah, nor mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv Yesu ninh gorngv naaiv I^saa^laa^en Mienh yaac bieqc hnyouv gorngv, O, ninh mbuo se benx wuov a'ngunc huingx wuov aqv. Nor yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc wuov yaac maaih mienh camv nyei zoux a'ngunc huingx. Nor ninh mbuo gengh nyei zoux daaih liuz, ninh mbuo yaac aengx mingh ga'naaiv dorngx nzuonx yiem ninh mbuo nyei biauv, fai ninh mbuo maaiz ndau daaih aengx zoux norm huingx liuz, ninh mbuo ziouc bun mienh daaih gouv. Dongh wuov deix gouv wuov deix wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei buonc liuz, ziouv wuov yaac duqv ninh mbuo nyei buonc. Orqc, hnangv nyei maah wuov, mienh zoux nie lingh wuov, Nor orqc, mienh zoux nyei duqv mbu'ziex biauv nor, oix zuqc bun ninh mbu'ziex nor mbuo gorngv dingc daaih. Hnangv naaic nor gouv zoux lingh zoux mbiauh nyei mienh ninh mbuo zuqc longc hnyouv nyei zoux, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo yaac duqv camv nyei fih hnangv nyei. Hnangv naaic orqc, mbuo buatc gorngv se Ziouv yaac njiec buonv, Ziouv yaac oix duqv buatc biouv nyei. Mbuo buatc orqc gorngv se ngongh nyorx ndiangx ziangh biouv, Ziouv Yesu gorngv, Yiem naaiv mingh maiv dauh duqv nyanc meih mbuo nyei biouv aqv. Ndiangx ziangh biouv nor zuqc goix guangc. Nor Ziouv Yesu ninh daaih daic weic mbuo, Ziouv Yesu zoux ninh nyei buonc mi'aqv. Nor Ziouv yaac oix buatc gorngv buatc mbuo nyei maengc orqc hnangv haaix nor gan Ziouv, hnangv haaix nor ziux njang. Naaiv aqv benx biouv dongh wuov mbuo muangx Ziouv nyei waac. Aqv, mbuo mangc Ging-Sou gorngv se taux biouv zuoqc nyei ziangh hoc ninh paaiv dauh bou mingh lorz gouv huingx nyei mienh zorqv ninh nyei buonc biouv ni. Ziouv ninh njiec buonv ninh yaac oix duqv nyei. Nor maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv, O, Ziouv Tin-Hungh nyei en mbuo hnangv nor zoux yaac duqv. Maiv zeiz. Orqc, Ziouv ninh njiec buonv yiem mbuo nyei maengc, ninh yaac oix duqv biouv yiem mbuo nyei maengc, zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc naaiv. Naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh bun ninh nyei bou mingh lorz aqv nor, horpc zuqc duqv a'ngunc biouv zoux bun wuov Ziouv a'hneiv. Mv baac hnangv haaix nor? Yiem naaiv da'faam gorngv se, goux huingx nyei mienh zorqv dauh bou mborqv ziouc zunc ninh kungx-buoz nyei baeqc zaux nyei nzuonx. Goux huingx nyei mienh se haaix dauh? Naaiv yiem naaiv waac-beiv naaiv Ziouv Yesu lengc jeiv nyei gorngv taux sai mienh, dongh wuov mv goiv hnyouv nyei wuov deix wuov orqc, Faa^li^si njaaux leiz nyei mienh gorngv taux mv deix mienh aqv. Gorngv se ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mborqv wuov dauh Ziouv nyei bou se Ziouv Tin-Hungh gong-mienh. Naaiv dauh Ziouv naaiv ninh gengh nyei maaih noic, gengh nyei hnamv yaac bun qangx naaiv deix gouv huingx nyei mienh naaiv. Nor ninh aengx hnangv nor, aengx paaiv dauh bou mingh. Goux huingx nyei mienh aengx mborqv wuov dauh bou nyei m'nqorngv dangx, aengx zoux doqc bun ninh nyaiv. Mangc gaax naaiv orqc, da'yietv mborqv liuz zunc nzuonx liuz, wuov dauh naaiv aengx mborqv gauh mun aqv, mborqv m'nqorngv dangx mingh, yaac aengx zoux ziex nyungc nyei bun ninh nyaiv. Nor mbuo benx hungh ziouv nor mbuo hnangv haaix nor? Yie naaiv hnamv daaih gorngv, O, yie zuqc heuc janx-baeng daaih gorngv sic aqv, ninh mbuo zoux naaiv maiv horpc, zeiz nyei fai? Mv baac hnangv haaix nor, da'hmz gorngv se hungh ziouv aengx paaiv dauh bou mingh, wuov dauh yaac zuqc ninh mbuo daix gaax da'faam wuov dauh aqv. Maiv daan naaiv hnangv, aengx maaih bou camv nyei zuqc gouv huingx nyei mienh zoux doqc, maaih deix ninh mbuo mborqv, maaih deix ninh mbuo daix. Se gorngv mbuo mangc wuov loz-ngaengc waac nor, mbuo buatc Aa^motv, Aa^motv da'7 zaang 12 orqc, Aa^motv ninh yaac zuqc mienh gorngv doqc ninh. Maaih ziex dauh nyei dongh Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh mbuox I^saa^laa^en Mienh heuc ninh zuqc goiv hnyouv, mv dungx mingh buoqc zaangc ganh dauh ziouv. Nor ninh mbuo maiv oix liuz lengc jeiv nyei dongh wuov njaaux leiz nyei sai mienh wuov deix, njaaux leiz wuov deix wuov maiv oix Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Orqc, mbuo aengx jangx duqv nyei fai maaih haaix dauh? Yaac maaih Ye^le^mi. Orqc, Ye^le^mi hnangv nor ninh mbuo mborqv Ye^le^mi. Maiv daan mborqv Ye^le^mi hnangv, ninh mbuo yaac zorqv Ye^le^mi wuonx jienv loh. Liuz maaih Se^kaa^li^yaa, Se^kaa^li^yaa ninh mbuo daix ninh. Hnangv naaiv Ziouv Yesu gorngv aqv, gorngv se mv deix bou ziex dauh nyei zuqc daix, zoux gouv kungx zengc nduqc dauh hnangv. Se haaix dauh? Maiv zeiz bou, dongh huingx ziouv nyei dorn hnamv. Se dauh dorn ninh gengh nyei hnamv haic, ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Se gorngv ninh maaih ziex dauh dorn, maaih deix dorn mv ziangh horngh zanc-zanc nyei bun die mun hnyouv nor ganh nyungc, mv baac naaiv, naaiv dauh dorn naaiv ninh gengh nyei hnamv haic. Naaiv se Ziouv Yesu aqv. Naaiv orqc, nor gorngv mbuo mangc Maako Sou, dongh wuov Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz wuov, Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih yiem caux Ziouv. Yo^han yaac haiz nyei gorngv yiem wuov lungh wuov, Ziouv Tin-Hungh ninh gorngv se naaiv se ninh nyei dorn hnamv nor orqc. Naaiv mbuo duqv gorngv jiex daaih daaih. Naaiv nor, ninh hnangv nor, ninh fungx ninh nyei dorn njiec, ninh nyei dorn hnamv naaiv dauh naaiv, maiv daan gorngv zuqc nyaiv hnangv, zuqc mborqv, zuqc baaix, zuqc wuonx loh hnangv. Mv baac wuov deix gouv huingx nyei mienh hnangv nor zoux. Huingx ziouv daaih hnamv gorngv se, O, mv nzunc hnoi nor mangc gaax, fungx nyei dorn mingh mangc gaax ninh mbuo taaih aqv, weic zuqc naaiv se benx nyei dorn nor. Orqc, yiem da'7 gorngv, mv baac gouv huingx nyei mienh ninh mbuo laanh mbuox laanh, Nzipc naaiv norm huingx se dongh naaiv dauh aqv. Daaih maah! Mbuo zorqv ninh daix daic, ninh nyei jaa-dingh ziouc benx mbuo nyei aqv. Zeiz nyei orqc, njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo oix duqv mengh dauh, ninh mbuo oix duqv maaih hnangv nor, ninh mbuo maaih hatc maaz, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu, maaih hatc maaz haih zorc m'zing maengh nyei mienh, haih bun m'normh ndung nyei mienh duqv haiz, aengx bun daic nyei mienh duqv nangh daaih. Naaiv deix hatc maaz, naaiv deix naaiv ninh mbuo gengh nyei oix duqv haic. Naaiv ninh mbuo cingx daaih gorngv se zorqv naaiv dauh daix daic mingh, dongh nzipc jaa-dingh naaiv zuqc benx mbuo nyei aqv. Liuz ninh mbuo ziouc zorqv ninh daix daaih tor guangc ga'nyiec ziux huingx mingh. Ziouv Yesu gorngv naaiv norm waac-beiv, Ziouv Yesu hiuv nyei nqa'haav laai ninh nyei maengc se zuqc daic yaac zuqc daic yiem wuov ga'nyiec mungv. Nor zinh ndaangc wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo dorh saeng-kuv daaih buov ziec, maaih deix dongh lorz hopv nyei mbuo dorh mingh buov yiem ga'nyiec laatc, weic zuqc ninh mbuo funx lorz hopv. Nor orqc, Ziouv Yesu ninh maiv maaih zuiz, mv baac ninh daaih laengz zipv mbuo nyei zuiz benx dauh zuiz-mienh oix zuqc daic yiem wuov ga'nyiec huingx. Se gorngv Ziouv Yesu gorngv mbuoqc naaiv nor, wuov deix sai mienh, njaaux leiz nyei mienh gengh a'hneiv haic, hoiv ninh nyei dorn daic mi'aqv. Mv baac maiv daan naaiv oc, Ziouv Yesu aengx gorngv se, Yesu naaic, Wuov nyungc huingh ziouv oix hnangv haaix nor zaux? Ninh zungv oix mingh daix guangc ninh mbuo aengx bun ganh deix mienh gouv wuov norm huingx. Nor orqc, Ziouv Yesu naaic nyei waac se mv zeiz gorngv oix bun wuov deix dau, wuov deix zungv mv hiuv duqv hnangv haaix nor dau. Naaiv Ziouv Yesu liemh zeih dau mi'aqv. Mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc maaih waac-naaic gorngv, Ei, naaiv weic haaix diuc hnangv nor? Nor Ziouv nyei Singx Lingh oix njaaux mbuo, gorngv mbuo zatv hnyouv nyei bun Ziouv nyei Singx Lingh njaaux mbuo nor. Ziouv Yesu gorngv nyei mengh nyei gorngv se naaiv deix mienh dongh wuov maaih hnyouv maux nyei mienh naaiv deix naaiv, ninh mbuo oix zuqc daix guangc mingh. Haaix dauh mingh daix ninh mbuo guangc, ninh zungv oix mingh daix guangc ninh mbuo. Ziouv aac, Ziouv se benx dongh wuov dingc zuiz nyei Ziouv. Mbuo kungx hnamv taux gorngv se, O, Ziouv hnamv haic mbuo, mbuo mv hnamv taux dingc zuiz nyei jauv liuz, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nqa'haav mbuo za'naaic kungx yiem mbuo nyei nzuih sienx hnangv. Hnangv nor mbuo mv ziangh biouv, mbuo mv zien-zien nyei goiv hnyouv nor, wuov norm hnoi dongh wuov Ziouv aengx njiec daaih wuov dingc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mietc. Orqc, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv hnangv nor gorngv, dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh se hnangv haaix nor, yiem wuov Da'yietv Bide Sou wuov da'nyeic da'juov zaang gorngv, Meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mba'horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc mba'horngh nyei njang. Naaiv aeqv, se gorngv taux mbuo aqv. Mbuo mangc naaiv da'juov nor, gorngv se aengx bun ganh deix mienh gouv wuov norm huingx. Ganh deix mienh nyei a'leiz se maiv zeiz wuov I^saa^laa^en Fingx. Weic naaiv mbuo mv zeiz benx I^saa^laa^en Fingx, mv baac Ziouv bun mbuo benx hnangv nor, benx ninh nyei fingx, bun mbuo duqv benx sai mienh. Zinh ndaangc benx sai mienh yiem Aalon daaih hnangv. Mv baac ih zanc hnangv nor, Ziouv Yesu daaih ninh benx domh sai mienh, mbuo dauh dauh sienx Ziouv mbuo benx sai mienh. Weic zuqc hnangv nor, Ziouv bun qangx naaiv deix sai mienh nor, orqc, ninh mbuo yaac goux mangc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc biauv wuov, nqa'haav Ziouv mietc nzengc, bun wuov Mbaa^mbi^lon daaih mborqv baaic taux ih zanc daaih ninh mbuo maiv aengx haih ceix naaiv buoqc zaangc nyei biauv faaux. Ziouv yaac mietc nzengc dongh Aalon mbuo benx sai mienh. Mv baac dauh dauh dongh Ziouv funx nyei benx sai mienh se dongh mbuo sienx Ziouv, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv wuov. Ziouv funx gorngv mbuo cing-nzengc, zien-zien mbuo mv cing-nzengc, mv baac Ziouv zoux nyei buonc, Ziouv funx gorngv mbuo cing-nzengc. Hnangv naaiv mbuo zuqc yiem hnangv cing-nzengc nyei mienh, mv zoux zuiz hnoi-hnoi orqc. Mbuo haih ginv bun Singx Lingh dorh mbuo, bun qaqv mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ziouv gorngv ninh heuc mbuo hnangv nor, yiem hmuangx cuotv daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuoqc horngh haic nyei njang mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo gengh nyei maaih njien-youh haic. Naaiv se gengh nyei mbuoqc horngh haic orqc. Mbuo daaih mangc naaiv da'ziepc, naaiv Ziouv Yesu caux gorngv jienv mingh aqv. Da'ziepc gorngv se, Ging-Sou fiev jienv naaiv deix waac meih mbuo maiv doqc jiex fai? Ziouv Yesu gorngv naaiv deix njaaux leiz nyei mienh aqv, mbuo mv doqc jiex fai? Gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. 11 gorngv se, Naaiv se Ziouv zoux nyei sic, ziux yie mbuo nyei m'zing mangc buatc mbuoqc horngh haic. Ziouv Yesu gorngv nyei se yiem wuov Singx Nzung Sou 118:22. Naaiv Ziouv gorngv meih mbuo maiv bieqc hnyouv fai? Gorngv taux norm la'bieiv se benx Ziouv aqv. Nor mbuo zoux biauv, ih jaax mbuo longc ciment zeiz nyei fai? Maaih deix yaac longc ndiangx zoux nzueic haic, mv baac zinh ndaangc mbuo longc la'bieiv. Mbuo yaac buatc nyei maaih mienh longc la'bieiv zoux biauv daaih gengh nyei nzueic gorx, la'bieiv lapv lapv nyei. Orqc, naaiv Ziouv Yesu gorngv se ninh se benx dongh wuov norm la'bieiv, dongh wuov longc jienv haic wuov norm la'bieiv wuov, se benx wuov biauv-gorqv nyei la'bieiv naaic, gengh nyei longc jienv haic. Maiv norm la'bieiv nor, hnangv haaix nor, wuov bun njongc caux wuov bun njongc mv haih daaih gapv jienv. Mv maaih longx nyei wuov la'bieiv-gorqv wuov nor, lauh hnangv mbaang weic zuqc wuov ninh mbuo i bung njongc mv haih daaih gapv duqv wuonv. Mbuo yaac fih hnangv, Ziouv Yesu se benx mbu'ndongx wuov dauh. Ziouv Yesu gorngv mbuo haih mingh Zaangc Diex wuov nor, mbuo zuqc kaux Ziouv. Nor hnangv naaiv orqc, mbuo maaih Ziouv, mbuo sienx Ziouv, mbuo ziouc zoux duqv horpc Zaangc Diex nyei hnyouv. Mbuo bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo bangc Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mbuo ganh, mbuo zuiz-mienh naaic, mbuo ganh mbuo hnangv haih zoux orqc, muangx Ziouv nyei waac, zoux ei jienv Ziouv nyei waac naaiv, mbuo gengh yaac zuqc bangc Ziouv nyei Singx Lingh orqc, zanc-zanc hnoi-hnoi nyei mangc Ziouv nyei waac nor, mbuo cingx daaih haih zoux duqv orqc. Ga'laaix naaiv orqc, yiem naaiv 12 naaiv gorngv se hnangv nor, zoux hlo nyei Yiutai Mienh hiuv duqv Yesu gorngv wuov diuh waac-beiv ziqv zuqc ninh mbuo ziouc oix zorqv ninh haic aqv. Mv baac ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh ziouc ziangh naaic mingh mi'aqv. Njaaux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei orqc, se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv donv mbuo zoux maiv horpc, mbuo zoux dorngc Ziouv, mbuo zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx. Mv baac se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nzuonx, mbuo hnangv naaiv deix wuov zoux hlo nyei Yiutai Mienh, njaaux leiz nyei mienh nor, naaiv ninh mbuo buatc gorngv se, o, naaiv se Ziouv benx yie mbuo win-wangv aqv. Mv oix Ziouv, mv oix Ziouv nyei waac. Weic haaix diuc ziex dauh mv oix muangx Ziouv nyei waac? Mv oix muangx zunh douz. Mbuo yietv koi mobile phone nor, mbuo mingh oix mangc ganh nyungc, mangc mienh gorngv waac-huv fai mangc janx zoux mv benx nyei jauv, mbuo oix mangc deix jauv. Gunv mangc nor, mbuo gunv oix mingh mangc deix jauv naaic se mbuo uix mbuo nyei m'zing, uix mbuo nyei hnyouv, uix mbuo oix nyei. Mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaic, mbuo maaih lingh wuonh nyei jauv dongh mbuo zuqc uix, se Ziouv nyei waac. Orqc, mbuo gunv muangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo gunv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc gunv zuangv Ziouv camv jienv mingh. Orqc, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo hnangv zoux hlo naaiv deix mienh naaiv, zoux weic ninh mbuo njaaux nyei leiz, hiuv Ziouv nyei jauv mv baac dorh Ziouv nyei jauv daaih weic ninh mbuo oix bun mienh taaih, oix zoux hlo, naaiv nqa'haav mbuo zuqc mietc. Orqc, hnangv nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo gorngv ih zanc Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo, bun mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv hnoi-hnoi nyei, weic zuqc mbuo se corc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo maaih ziex nyungc naaiv, mbuo oix zuqc kaux bangc Ziouv mbuo cingx daaih haih guangc duqv ndutv. Nor guangc ga'qiex beqv nyei jauv fai guangc maiv hnamv mienh nyei jauv, mbuo zuqc guangc naaiv deix jauv, mv baac mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv mienh. Zinh ndaangc hnamv ganh, ih zanc hnamv Ziouv. Orqc, zinh ndaangc fu-sux ganh, ih zanc fu-sux Ziouv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx norm dongh wuov a'ngunc ziangh biauv nzueic nyei weic bun Ziouv. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux muangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longx, norm ndungh mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu se ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc zungv se dorngc yietc liuz. Yesu daic